Bon nochi, aki nos ta na CU 2018, nos ta ku Ebony Albertus. Ebony, kua bai ku bo presentashon? Tremendo, hopi hopi dushi, hopi dushi mes. Ebony, konta nos algu di bo komposishon, ken a skibi e pa bo, konta nos algu di e letranan, ki mensahe tin? Um, mi komposishon um, ta Niata skibiele, Niata Augusta. E ta bai over di un namoramentu, pero ora mi bai splika di ken mi ta namorá ta di kultura mi ta mi ta papia di dje. Anto ya, areglo mes um, APA kompletu a duna di nan parti pa arma e seú manera mi sa ta. Ebony, nos konosé bo den otro géneronan, ki ta diferensha ku seú? Mm, ya, esaki ta kultura, ke men ta koko mi sta den nos sanger, eh, ke men ami ta gusta e kos aki un mundu. Dus, ya, esei. Ebony, nos ta deseá bo tur klase di éksito, anto nos ta spera ku bo ta kai den premishon aki ratu. Danki.